Tini kaisa kubai kothoma ang norokno sawai khwnarnai norok khalogoi khnawi naidi puilani simi paithak jora kha khlaio norok o kothomano paithak jora khnawi naikhe srwngmung manano hinui o kothoma ano share khlaikya khoroksa bukhuk phiaba ang norokno o bukhukni mungno sawai manglak tamni hinkhe o bukhuk ano permission riliya himdike chwng o kothomano khnawi nailai siwano o bukhuk belaina borok kaham bo puila college kama bisio 5th semester porinai khoroksa chela o bukhukno hamjakha o chela o bukhukni mareni bisingtei o bukhukno hamjago hinui propose khlairikha phia o bukhuk afro o chelano accept khlailiya bohai hinui kifil mung rwkha tabuk ang porina jorasiko tabuk ang kebo bai hamjagyakho ulo ani porarok pai habo hamjaknai tei kabo kaijaknai hinui phia o chela o bukhukno saphika ang nono puila nokphurni simino hamjagui thangka tei nono ang manani belai kheno musungo nono ang naisingi phano tongnai hinui o bukhuk haino hai kifil mung rwkha ano ta naisingdi ani slaitai bo kaham tongbele jesano phano mankhe bono phano hamjagui thangdi hinui aboni ulo o chela o bukhukno hai hinui saphika nung belai bwrui naithokma bagui kok kotor sau ang hai kubui hamjakma rinai nungni ni laibo manglak hinui hake o chela abo haikhe mang o bukhukno sawi tongma bai o bukhukbo bini bwkhawa hamjakmung phaikya haite kono borok hamjaklai thangka o chela o bukhukno belai kheno berainani logirok sano tai program eba mela wngphuru rogo o chela o bukhukno berainani rok logi sano phia o bukhukke sau ang asak berainani rogo interest kwrwi hinui hake o chela o bukhukno belai kheno joli jago o chela o bukhukno joli jakhe nini hamjakma se kwrwi hinui kutugo phia o bukhuk bini bwkhao kubui khlaino hamjagui tongo haipano o bukhuk abo hai berai mung rogo asak interest kwrwi tamni hinkhe o bukhuk wansugo kaijike swkang hamjakma chela bai bwsai haike belai close ke tongmani paithago problem phano wngui mano hinui abo haike no borokni hamjakma bisiknui wngkha afro o bukhuk town o basa bara tongui poru hake bini hamjakma chela o bukhukni barao phaiye malainani belai kheno musungjago phiaba o bukhuk mana khlaio tamni hinkhe bara malik rok o bukhukno tomung chaya hini wansuknai aboni bagui phiaba o chela khe o bukhuk bai malai manyani bagui bo belai kheno bwkha hamya wngjago salcha o bukhuk bini hamjakma chela bai kok salai tongmani kok salaite o chela achomsa o bukhukni sakatei tolani manui photo boi rohordi hinui sano abo norokno bujidi ang tamni kokno sawi tong tei chaya sajakma tongkhankhe norok ano nakardi hake o bukhuk bini manui no abo haike sanjagui joli jakha bo bini chelano sengka nungano kubui bwkha baida hamjak eba time pass da khlai tongna nai nei o chela saka ang no kubui bwkha bai no hamjago ang nung bai no kaijaknai haipano kaijigya swkang ang ani bihikni manui no naina musungo hinui o bukhuk saka kaijak baiba ang nini no wngnai bile afro nini si bebak tabuk ang no phunuk man galak hinui phia o chela o bukhuk no hamjakma kwrwi tei poito kwrwi hinui joli mung phunugui bono majra berkha abo haike no borok walailai kok salaiya salnui wngkha phia o bukhuk joli jakphano hamjagui tongo bo bwkha manui hamjakha aboni bagui o bukhuk tongui manya bini chelani kokno ma khwnakha bo bini sakatei tolani manui no bo photo boi ma rohorkha aboni ulo borok kahamke no hamjagui tonglaikha phia haino hai salcha o chela o bukhukno tongnani eba khe ama hai samung hamya khlainani logi sankha o bukhukke abono khnawi chajakliya phia o chela o bukhukno koi aba haimang sawi tongkha afurke o bukhuk belaino joli jakha bo afurke wansuka o chela ano time pass khlai tongo hinui hake o bukhuk o chela no last kok saka ang nung bai abo hai samung khlai manglak nung ano hamjakma kwrwi hinui phunugui chalna muchungkhe chaldi phia nung hamya phano wngthun ang no kubui bwkha bai hamjakha tei nung ani kubui hamjakma no bo kmajaknai hinui afurni simikhe o chela o bukhukno yakarwi kwtal relationship o yapri shekha
hake o kothomani bisingtwi ang norok no sana muchungo norok bo abo hai samung hamia khlainai rok bai hakchal tongnani naidi abo hai borok rokni thani kubui hamjakma kwrwi bukhuk bai simi hamjago hinma bai kubui hamjakma wngya tamokhe hamjakmao poito bujimung maya tei nakarmung se tongnani nango hake khajani takhuk tei bukhuk song tei bayap song norok no comment khlai sadi tini o bukhuk ni wansukmung bobo hai wngkha tei o chalani wansukmung bobo hai borok ni bisingo tamo pherlaimung tong tei norok ni wansukmungo norok tamo sanani muchung abo norok comment khlai sadi tai norok o video no sajagui tongkhangke norok ni bayap rok ni thanio bo share khlai redi norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।